sasabihin sa kanya na, kunyari, ikaw si Pleng, parang mo sasabihin kay Juan na, wala akong pera pang bayad dito, kaya palisan na ako. Parang, how? Hindi sasabihin ko directly. Juan, walang pera. Aga naman, Dok. Bakit sobrang aga, Dok? Sobrang bilis. Wait lang naman, Dok. Dok, masyadong mabilis, pero sige. Pero sige, Dok. Dali ko yung mga gamit ko bukas. Tapos. Hi guys! It's Love Salad! And for today's video, we are going to react to episode 4 of Affair the Series. Yes, ang dami nag-request. Sorry guys, ito na po Yes, kami. finally! Episode 4 na kami, guys! Please subscribe to support. Napaka-sarcastic. Please subscribe to support our channel and hit the like button to see more future updates. Comment below if you have any video suggestion. Tara, let's! Ito na! So, last episode, nawala yung parents niya, di ba? Tapos pinapaalis na rin siya dyan. Grabe nga, ang bilis naman siyang paalisin. Kaya nga eh. Hindi mo alam pinaisang buwan. Baka naman Hindi ko rin alam. Baka isang buwan na. Oo. Ayun lang, nakabasag pa nga. Ay. Grabe, no? Yung yaman-yaman nyo, tapos bigla kang hirap. Oo. Magkakata yung kamay niya sa paglalaba. Hindi sanay. Ito namang nanay ni Juan. Alam niya naman na nakiyaman yung isa. Sana meron siyang bigyan niya man lang ng time para Oo, makapag-adjust. makapag-adjust si Playing. Dati siyang prinsesa eh. Sa Kaya bahay nga. nila eh. Diba? Hinarap mo pa. Katingin naman lang sila. Makabuntis mo yung tinginan. ทำไมอยู่ๆวันนี้หยิบขึ้นมาเล่นเขากำลังคิดอยู่ว่าหลังเลิกเรียนเขาจะไปเล่นดนตรีบ่อยๆเขาจะได้มีรายได้พิเศษ Sa basking, gusto ko rin nabibigyan ng pera sa mga nagbabask. Basta magaling hindi yung ภูมิใจในคิดแบบนี้ natutuwa talaga แล้ว ako. เพลงที่จะเอาไปเล่นใช่เพลงที่แต่งให้เขาป่ะไม่ใช่ May siya. แต่ยังไม่เสร็จแล้วเมื่อไหร่เขาจะได้ตังค์แต่ทำไมก็ไม่ทำเสร็จปุ๊บแต่งเพลงใช้สมาธิ True. Parang makaka-focus kung may nakatingin sa'yo. Ay, สู้ๆนะศิลปินคนเก่งของเขา Okay. Wala ko, kinis ako ng crush ko, hindi na makafocus buong araw. Lalo wala natapos. Ano ba yun? Ay. Kasi buong araw yun ang iisipin ko. Wala, kinis niya ako. Ganyan.
Ano yan? I don't know. Diploma. O, di ba? Hindi natin maintindihan. Oo nga, wala man lang ano. คุณไปสอบแข่งมาใช่ไหมเป็นไงบ้างก็ไม่เป็นไงอย่าบอกนะว่าตกตั้งแต่รอบแรกอะใครมันจะไปเก่งอะคนเรา Nakapasa siya? Oo. So ano, tinatago niyang genius siya? Ooh, wari เก่ ko. งจังเก่งอะไรก็เราพอกับเทอมที่แล้วแหละจริงๆเราคิดว่าเขาจะได้มากกว่านี้ซะอีกแล้วคนนั้นเป็นไงบ้าง Hmm. ไม่ดีแล้วเหรอเขาขอดูหน่อยได้ไหมแม่ขอ Baka kasi sobrang taas ang standards niya sa sarili niya. Hindi yun alam ng nanay niya, di ba? Oo, sinasabihan siya na useless. Ang baba ng tingin ng nanay niya sa kanya, di ba? Baka mababa rin kasi self-esteem niya, kaya wala. Kahit ano achievement niya, parang, okay lang. Di pa rin gano'n Eh, ba't niya kataas. tinago yun kay Pling? Huh? Hindi ko gets. ถ้าอย่างนั้นก็ต้องหาทางไล่มันออกไป เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่เดี๋ยวเพิ่มภาระกับกูมึงอย่าลืมนะว่าตอนที่ทำบ้านกูหาให้แดกคนเดียวถ้ามึงไม่กล้า มึงไม่ต้องไล่มันกูก็ได้ แค่พูดให้กูรู้สึกว่ามันเป็นภาระแค่นั้นจะไปแล้ว ก็พูดไปแล้ว ก็ต้องพูดอีก เอาให้แรงกว่าเดิม ก็พูดเองดิแกเป็นคนที่ไม่อยากให้มันอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้เอ้ยคิดว่ากูไม่รู้เหรอ Oh นั่น no. แหละมึงไม่ชอบมันเหมือนกัน Ay? เคยดูแลเขามาก่อน ถ้าเขาไม่อยู่ที่นี่เขาก็ไม่มีปัญญาไปอยู่ที่อื่นหรอก ก็ถือว่าเห็นกับพ่อแม่เขาก็แล้วกันให้เขาอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาตั้งตัวได้เขาก็ไปเองอะ Oh no. ตามขนาดนั้นกูตาย4 คนกูหาที่แดก Parang medyo kulang yung iyak niya dun. Kung ako narinig ko yun, oh my gosh. Sobrang hurt ako. Oo. ที่คุณได้ยินพ่อกับแม่เขาพูดสองคนนั้นอาจจะเครียดเรื่องเงินน่ะก็เลยพูดออกไปแบบที่ไม่ทันคิดหรอกจะโกหกกันไปถึงไหนเอาวันทั้งคุณทั้งพ่อคุณทั้งแม่คุณน่ะ Ha? วัน Ano ba? Nang matalino siya? Meron pa ba? ได้ไหมมันเก่งกว่าเขาด้วยซ้ำอะ Sorry guys. Commercial! Commercial! Hala, gumigive up na talaga siya. แต่เขาเนี่ย Hawakan mo โอ้ ka. Ano natin mahawakan? เชื่อเขาโกหกของคุณอ่ะ Lies. ทำไมอ่ะ Hindi ko nga gets, ba't tinago niya yung kay Pling? Baka kasi... Ah, ayan na. Ah, yun na nga. หาเขาไว้ไงเราโตมาด้วยกัน ถ้าเราเก่งเหมือนกัน เราก็จะถูกมองว่าเป็นคู่แข่ง True. แล้วถ้าเป็นแบบนั้น เราก็จะไม่มีความสุขเราอยู่ด้วยกันไหมว่าเขาดีใจทุกครั้งนะเวลาเขาเห็นคุณทำใน
Grabe naman pagmamahal niya. มันจะดีที่สุดถ้าเขาทำเหมือนว่าเขาทำอะไรไม่เป็นคุณจะเก่งคนเดียว Ba't ang init mo, Agot? Ang init ka, no? Charis. เขาขอโทษนะที่เขาทำไปเพราะว่าเขารักคุณนะ Parang hindi naman. ไม่ทำแบบนี้นะวันเขาเป็นเชื่อใจใครไม่ได้จริง Tama ba yun na magdalay ka sa isang tao dahil mahal mo siya? Ikaw, sa tingin mo? Sige, di ko Depende sinabi sa kasi sitwasyon. masasaktan ka or ma. Katulad niyan, ayaw niya makipag-compete sa kanya. For her, yun yung way niya ng pag-show ng love niya eh. Parang ako hindi ko let it be. Kung magkaroon man, kailangan kasi may transparency para magkaroon ng trust. Breach of trust yung ganun for me. ๆคนนั้นคนเชื่อใจเขาไม่ได้เขาบอกเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเขา Bakit hindi ba yun nalalaman sa school? Di ba isa na sila sa school? Oo nga eh. Like, wala bang ina-announce or Wala something? bang, recognition Oo day? nga eh. Di ba may ganun? Tapos Pari malalaman ko mo, meron. siya pala yung top. Or Tapos- magkaiba kasi sila ng... Tapos alam niya lahat ng teachers na, ito, magaling to, si ganyan. Di ba? Yeah. Ganun yun. Ewan, ganun ba kalaki school nila? Wari ko din. เขาจะให้อภัยคุณ Hindi ko gets. Paano talaga na itago yun? Di ba, may kita yung sa bulletin board True. eh. จริงนะพูดเลยแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ For you. มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว Ayun na nga kasi. Mhm. Better kasi nasabihan mo na mas maaga kaysa sa siya pa yung maka-find out. Tsaka hindi ko rin gets na okay naman pala yung bahay nila, one. Diba? วันละค่ะ Oo, decente naman yung bahay nila. Tapos nag-work pala yung tatay. So, di ko alam bakit sila naging kasambahay kay na Pleng. Kaya nga eh. โอเคค่ะเพลงจะย้ายออกจากที่นี่ Aunt niya. อยู่กับเพลงค่ะ ลูกพี่ลูกน้องของลูกใหม่แล้วนะ ค่ะวันนี้เพลงไปเจอน้องปูกับพี่แฟนมาแล้วเพลงติดต่อผ่านปูนะคะว่าอยากให้เพลงไปอยู่ด้วย เท่าที่ป้าจำได้เนี่ยคุณเองเป็นเพียงแค่เดียวเองนะคะคุณเองรู้จักก็ดีแล้วนะคะจะอยากเอง ไม่เห็นจำเป็นต้องรู้จักเลยค่ะเพราะขนาดคนที่เพลงว่าเพลงรู้จักดี Totoo. กลายเป็นคนที่รู้จักกันได้เลย Bakit ka magpapaka-concern ngayon? เอางั้น Ow. ไม่ว่าแล้วเพลงจะเป็นยังไง เพลงจะอยู่กับเพลงให้ได้ค่ะก็ยังไม่ต้องดูนะคะ ถ้าคุณเพลงยืนยันแบบนี้นะป้าก็เคารพการตัดสินใจของคุณ Wala ka naman na magagawa.
Ano yun, bayad sa renta?เงินก้อนนี้พวกมีกับลุงชิดเก็บไว้นะคะเพลงแบ่งออกมาจากที่พ่อให้ Ay? ถือซะว่า Hoy, ano ba? ให้เพลงอาศัยอยู่ที่นี่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ Wala, magbibilang pa nga.มีเก็บไว้นะคะเพนตั้งใจจะให้เพนไม่อยากติดหนี้บุญคุณใครค่ะ ป้าก็ไม่อยากติดให้คุณเพลงเงินนี้มันมากเกินไปคุณเพลงย้ายมาอยู่บ้านนี้ไม่กี่วันที่เป็นเงินก็ไม่กี่บาท Tignan mo, oh, days pa lang siya nandun. Yun na nga, dapat kasi, Para namang di sila pinatira dun sa bahay nila. sana wala sinabi niya na lang na, o sige, magstay ka dito, pero huwag masyadong matagal. Or, after 3 months, bibigyan kita ng meron ka ng renta. Para, alam mo na kayo pa rin yung magkakasama. Hindi nga lang kami ganun ka enough para pakainin ka, kaya kailangan namin kumuha ng renta from you. 'Di ba? Parang, again, transparency, communication. Sana all, flat ang chan. Oh, good. Dila naman ang dila. 1 year later. No, saan siya nakatira? Wala pa sa aunt niya. Di mo alam saan nalagay ulo mo. Sardines ang ulam niya. Okay lang yan, naka-doyin makeup ka naman eh. Nag-med school na siya. Vienna sausage. Oh my god, nagtutunog ano yata, guys. Copyright. Copyright! Ayoko ng copyright! Say no to copyright. Nagbabasking na siya. Ano yan? BGC ba yan? Charot. Hindi Ortigas. Ay, Rockwell, ganun.
13 years later. Andun pa rin siya nakatira? Bakit? Masama. Hindi naman. Parang ang ganda nga ng tinitirahan niya. Truly. Meron pang ano. May tawag view doon, May pa. view pa. Pwede ko mag-sightseeing. Sa atin. Ang ganda din ang view natin ah. Mhm. Ang ring. Girlfriend? Hmm? Sinong girlfriend niya? May naging jowa siyang babae? O, ano nangyari sa kanya? Hinihingal? Ay, walang elevator? Mm-mm. Ah, boyfriend, boyfriend pala. เพลงอ่ะต้ารับเอง ถ้าพูดคำนี้สักทีได้ไหมพี่จะอ้วก ทำไมเพลงต้องใจร้ายกับต้าขนาดนี้ด้วยอ่ะ ต้องหลอกพี่นะว่าไม่มีเมียแล้วป้าก็ทำให้เพนเป็นชู้ด้วยเพนไม่ Ay, ginawa siyang kabit. ต้าก็ขอโทษแล้วไงต้าอธิบายทุกอย่างให้เพลงฟังหมดแล้วว่าเรื่องของต้ากับเราเนี่ยมันแค่ความผิดพลาดแค่นั้นเองเพลง พูดถึงแค่นั้นเพราะความผิดพลาดของป้ามันไม่ใช่เรื่องเล็กมันคือการทำให้เด็กคนหนึงเกิดมาแล้วเด็กคนนั้นก็เป็นลูกของป้ากลับไปดูแลเขาซะ เพลงอย่าไปเลยนะเพลง Hala. ต้าทำก็ได้แต่เพลงจำไว้นะว่าต้าจะไม่ยอมเลิกกับเพลงแน่นอน Hmm? Yun lang, obsessed sa kanya. Katakot. No, kuya, sa pangit mong yan. ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเพลงแต่ฉันขอพูดตรงๆนะทุกคนไม่เคยอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว Bakit na naman? ความวุ่นวายก่อนเนี่ย Ah? ท่าทางมันก็ดูไม่ปกติด้วยตัวรูปภาพคนอื่นเนี่ยไม่ปลอดภัยเพลงเข้าใจค่ะไว้เพลงหาที่อยู่ไม่ได้เมื่อไหร่เพลงจะ Manay, 13 years na siya dyan. Baka naman may ano ka dyan. Imposible, wala na silang any chances na magkausap ni Juan. Anong petsa na ba yan? May phone sila, di ba? Eh, baka nag-iba na siya ng number. Mm. Hindi na siya nag-Facebook. Bato angat ng akit ng akit. Oh no! จะไปเข้าห้องน้ำก็เอาน้ำเกลือไปด้วยก็ได้ทำแบบเนี้ยอันตรายมากเลยนะคะ จริงๆผมอยากกลับบ้านนะคงกลับไม่ได้แล้วค่ะมันเป็นแค่หวัดใหญ่ น่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลอีกสัก2-3 วัน Wala siya, magbabayad ng hospital niya. Kaya nga eh. Sign ka na lang ng waiver. แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์ไหน Na ano? ต้องรอผลตรวจจากแลบก่อน Na uuwi ka na hindi ka na mag-ano sa... Ayun no. Kasi lulobay medical expenses eh. ว่าจะต้องฉีดยาหรือว่าจะต้องทำคลินิกเพิ่มไหมเนี่ยให้ขอเบอร์ทางล่วงหน้าได้ไหมตอนนี้ให้ป่วยอยู่โรงพยาบาลไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาเลย ต้าเป็นไรวะ ไข้หวัดใหญ่อะ Nasa hospital nga siya, di ba? แบบนี้ก็ร้องเพลงไม่ได้อะดิเอาปากพูดหาคนพูดไงดีนะ
No. ชาย 30 ปีค่ะ ถูกรถชนมาค่ะคุณหมอ วัดทั่วซ้ายเบื้องต้น BP 85/60 ฮาร์ทเรท 120 ออกซิเจนแซตตอนนี้ 94% ค่ะ Ow, ow. Sakit. Anong gusto? Gusto niya si Ogot. Eh, na si Juan. Si Juan ba yan? I don't know. Oo, si Juan. วันไหนวะ Kita na sila. Doktora na si Juan Juan. Sure. Wang Wei Wang. Yun Next. Yun no, magkikita na sila. Yes! ค่ะคุณหมอวันวาคือพัฒนาคุณทราบว่าจะติดต่อได้เมื่อไหร่คะเปล่าค่ะแค่อยากทราบเฉยๆรู้จักหรือเปล่าคนละนามสกุลกันไม่น่าใช่นะขอบคุณค่ะคุณเพลง Oh. Hi! Diba sabi mo pag naging doktora siya, Ano? yung promise niya na, sige, gagawin ko lahat kahit anong request mo. Whatever you'll ask for. Ooh. Okay, bayaran mo yung bills ko. Hindi, si Pleng si ba? Pleng daw ang gagawa. Oo. Ang ganda ng editing. Paano kaya gawin yan, no? Ano lang yan? Electric fan. Wali. Aperture something. I don't know. Love pa rin niya si Pleng after 13 years. Ang dry ng mata ko. Ba't ganun? Tunog copyright po tayo, ma'am, sir. Sorry. May sub naman tayo. Sub. Hallelujah. Yan na, Yan na. Yes, mas maganda na yung room.ไม่ใช่10 13 Sam. 13 ปีที่คุณหายไป 13. Hindi Kaya mo naman kaya ano, mag-disappear ng ganong katagal? Ganun na kayong mukhang vampira. Hindi mo lang nagbago yung mukha nila. จะดูแลตัวเองไง Yeah. ในสภาพนี้ Hindi mo lang tumaba. Baka ipit yung ilong. Hiya mo siya. เขาว่า Ang kulit naman eh. Hala, kasalanan ko ba? Anoปล่ nga อย ako ให้ตัว po เอง yesterday? เขาไม่ได้ปล่อยถ้าเขาเลือกได้เขาก็ไม่ได้อยากปล่อยทุกวันคุณเพลงที่เขาพูดเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงอย่าเถียงข้างๆคุณเลยนะผลแลบออกมานะมันเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่
COVID ba yan? เธอจะกลับบ้านได้ แม่คุยเลยเหรอคนเขารับยาเสร็จแล้วกลับบ้านเลยไม่ได้หรอเขาไม่ชอบมาโรงพยาบาลอะไม่ชอบบรรยากาศ ไม่ได้ ไม่ชอบก็ต้องทน แล้วก็ห้ามหนีด้วยโตๆแล้วนะ เลิกเอาแต่ใจตัวเองได้ Paano mo sasabihin sa kanya na, kunyari, ikaw si Pleng, paano mo sasabihin kay Juan na, Wala akong pera pang bayad dito kaya pero palis na ako. parang, how? Ay, sasabihin ko directly. One. Wala akong pera. Sasabihin ko siguro, wala kasi Pleng. Pwede naman na magstay dito. Basta ikaw magbayad ng hospital bills. Wow! Thank you. Ganun Ganon. ka-casual. Diretso. Close pa ba kayo? Actually, hindi yun na nga eh. Paano mo sasabihin? Parang ako yung... Nag-disappear ka ng 13 Ako yung years. ako yung nahihirapan para kay Pleng.มันเปลี่ยนไปแล้ว 13 ปี ไม่เปลี่ยนก็แปลกนะ แต่อะไรบางอย่างในตัวคุณหายไปด้วย Naman yun. รอยยิ้มอะ มีใครบางคนหายไปจากชีวิตเขาแล้วเอาไปด้วย ฮัลโหลค่ะ Ano ba naman? Ano ba naman yan? โอเคค่ะเดี๋ยวผมเพนจะกลับแล้วนะคะ Kung ako sa'yo, hindi na ako babalik dun. Papakuha ko na lang yung mga gamit ko. Ay! Mio, ano ba yan?เขาจำเป็นต้องกลับบ้านเขาขอโทษ Kuha ko kay Juan. เอ็งไปไหนมาตั้งแต่นั้น Ano ba? Sino ba yan? เลิกยุ่งกับชีวิตเราสักที ไปเอง Dapat yun, ginigripuhan eh. Saksakay mo sa tagiliran. Umalis ka na dito! sorry. Grabe ka naman. Kakabuisit eh. Dami problema sa buhay, dadagdag pa siya. เอ็งเป็นใครวะต้องแน่เสือก Paano niya nalaman bahay ni, Pleng? Baka sinundan niya. Wow! Husband and wife? Terno pa nga sila ni Juan eh. Ay, Diyos me. Grabe naman yung payat ni Pleng. Kaya nga eh. ไม่ฟังเขาจำเป็นอะ เขาไม่มีเงินจ่ายอะ แต่เขามีเขาจ่ายคงได้ จะทำแบบนี้เลยวันเราไม่ต้องมาสงสารเขาหรอก เขาไม่ได้สงสาร
สองคนห่างกันไปนานแล้วนะวันเราควรจะลืมเขาไปแล้วด้วยซ้ำคิดว่าการลืมใครสักคนมันง่ายเหรอเขาไม่ใช่คนนะที่ทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดคิดจะทิ้งก็ทิ้งกันไปง่ายๆพอกลับมาเจอกันก็หนีกันง่ายๆแบบนี้เห็นแก่ตัวฉันวันกลับไปรักษาตัวให้หายถ้าไม่อยากให้เขาช่วยในฐานะเพื่อนก็ให้เขาช่วยในฐานะแพทย์คนหนึ่งได้แพทย์ที่ไหนเขามาจ่ายค่ารักษาให้คนไข้อะแพทย์ที่นี่แหละแค่คนนี้คนเดียวด้วย Special patient. Yes, may kurtina sa likod. Very dramatic. May pa-effect. Mhm. ถ้าเขาทำงานแล้วเขาได้เงินแล้วเขาจะคืนนะ Hindi siya nagpalit ng work? Teka, nag-basking siya? Oo nga eh. หนูวันละคะ เห็นว่ากลับบ้านไปเอาของนะคะ เดี๋ยววันจัดการต่ออีกค่ะ ค่ะ Wow, special treatment. No? Kaya nga Yung doktor mismo yung Iba din. after 13 years, marupok pa rin. เสื้อผ้าเนี่ยเขากะจะมานอนค้างที่นี่จนกว่าคุณจะหาย Oh, wow. คุณจะได้ไม่หนีไปไหนอีก แล้วก็เลิกได้เลิกนะ ไอ้นิสัยเขียนโน้ตเขียนจดหมายทิ้งไว้อะเขาไม่ Para ako si Pling. Ganyan, tapos sabay alis. May memo. Bago mang ghost. นะคุณจะมานอนที่นี่กับเขาได้เหรอ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นคุณจะโดนว่าเขาไม่ได้จะนอนที่นี่ เดี๋ยวเขาไปนอนห้องพักแพทย์ Ala, wait lang. Hanggang nakapag-post. ในที่สุดคุณก็เป็นหมอกันได้นะแล้วคุณล่ะ ยังเล่นดนตรีอยู่หรือเปล่า เล่นดิแต่ว่า ไม่ได้แต่งเพลงทำไมล่ะเราเล่นดนตรีที่บาร์ตามทุนเสร็จงานก็ดึกเอาบางช่วงเขาก็วิ่งหลายร้านนะกลับบ้านมาเขาก็พักผ่อนแล้วก็วนลูปอ่ะยังไม่ค่อยมีเวลาทำเลยขอถามหน่อย เกิดอะไรขึ้นทำไมชีวิตคุณถึงเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรน่าเล่าหรอกคุณแต่เขาอยากฟัง พ่อแม่เขาบอกคุณไปอยู่กับน้าคุณไม่ได้ไปใช่ไหม Siyempre, after all. ตั้งแต่เขาออกจากบ้านคุณมา เขาก็ไปหาห้องเช่าอยู่แล้วก็หางานทำแต่เขาเรียนไม่จบอะไปสมัครงานเองก็ไม่มีใครหรอก Mm. เล่นดนตรีที่บาร์แล้วรายได้ไม่ดีหรอก Malamang. ที่แบบนั้นดีนะคุณแต่ว่าเขาต้องประหยัดเองถ้าเขาไปอยู่ที่ที่ดีกว่านี้หน่อยมันก็แพงเขาหาเงินได้เท่าไหร่เขาก็ต้องจ่ายค่าห้องอยู่แต่ถ้าเขาอยู่ที่นั่นอาจจะลำบากหน่อยนึงแต่ว่าเขาก็คงมีเงินเดือนลำบากแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะเคยคบไม่ใช่เหรอเขาก็น่าจะช่วยอะไรบ้างสิ ไม่ช่วยดีแล้วคุณไม่งั้นคงมาตามลาวีเขายิ่งกว่านี้
Ang lala naman. เขาขอโทษนะเขาขอโทษเลยเขาที่ทำให้ชีวิตคุณเป็นแบบนี้ไม่เกี่ยวเลยคุณมันเป็นโชคชะตา อีกอย่างเขาว่าพ่อแม่คุณก็น่าจะมี Naniniwala ka ba sa fate? คุณทานข้าวต่อเยอะๆเถอะแต่ว่าอย่าลืมกินยาด้วย เดี๋ยวเขามาไปไหนอ่ะคุณ Wait lang. Uy, oh. Kyopta. Tok ako ah. Kuya na yan. Parkal Mall. Di pa tayo nakapunta ng parkal eh. Ilagay yung harap nun. เขาออกมาตามคุณนั่นแหละบอกไม่ชอบพี่นี่ก็ทำเองเขาไม่ได้นี่เขาบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวมาไม่ได้เขียนจดหมายทิ้งไว้ว่าทำได้สักวันเขาชอบกันมาจะตายเลยนะกับชีวิตว่า นี่ก็ย้ายของออกไปได้แล้วฉันให้เวลาอีก2 วันนะ May pagbabanta pang nangyari. เกิดอะไรขึ้นเจ้าของแฟนนะบอกให้เขาออกไป2 วันจริงๆเขาก็จะย้ายอยู่แล้วแหละแต่2 วันมันเร็วไปอะยังไม่ได้คิดเลยว่าจะมาที่ไหนกินไปอยู่กับเขาไหม Aga naman, Dok. Bakit sobrang aga, Dok? Sobrang bilis. Wait lang naman, Dok. Dok, masyadong mabilis pero sige. Pero sige, Dok. Dalhin ko yung mga gamit ko bukas. Tapos, Palala mo ko yung iba. Tapos mapagrab ko. tapos may sarili ba akong kwarto doon? O ano? May sarili yung CR. Thank you, Dok, ha? Magbabayad ba ako sa'yo ng bill? So, hindi na. Ay, Diyos ko eh. O, diba? Ang bilis. ไม่ได้รวยหรอกเขาแค่พยายามหาที่ที่มันใกล้กับที่ทำงานเขาอะไม่ได้รวยหรอกหน้าอย่างนี้นะเล่นเป็นแบบ Eh? แล้วคุณจะซื้อมาทำไมอะ Para sa'yo. Jesus! Grabe ha. Ang cute naman. Loft. Parang mo. Parang. Siyempre, wala tayong narinig sa sobrang hina. No!เสียงเพอจังเลยนะคุณแต่เขาแยกเสียงกีตาร์ไม่ออกหรอกรู้แค่ว่าถ้าคุณเล่นอะยังไงก็พออยากได้จัง คุณก็ให้คุณผู้ชายซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดสิไม่เอาอะตัวที่เขามีที่บ้านก็แพงมากๆแล้วอะเขาเกรงใจพ่ออะพี่คะคือค่ะ
Lucia, pagod na ako. Baka na. Ay! Oh no! เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะ ถ้าวันหนึ่งเขาเป็นหมอ แล้วเขาหาเงินได้เยอะๆเมื่อไหร่อะเขาจะซื้อให้คุณเองเราทำตามที่พูดเลยนะ August. Kaya siya ginagin. Naamoy niya si August. แล้วก็อย่าลืม Unahan pa ako ni August. ทำไมคนคิดถึงเพลงของเขาเหรอคิดถึง Pangarap ko lang naman maging kasing payat si Pling. Sino? Pling. มีแต่ของ Grabe naman kapayat yun. ระวังเขาจะอยู่กับคุณแล้วกับคุณจริงจะอยู่ทั้งชีวิตเลยก็ได้ไม่ติด No, so you can stay for life. If you want, I wouldn't mind. เขาก็เกรงใจจะแย่เอาไม่กล้าอยู่กับคุณ Swerte mo naman, Pleng. แล้วยังไง After 13 years, meron ka. ใช่ไหม May nakaabang pa rin sa'yo. Kaya nga eh. Iba talaga. Kapag maganda. อยู่ที่เนี่ยไม่ต้องหนีไปไหนอีกแล้วไม่มีที่ติดเขา อืม อยู่ให้Alas, naman pa siya sa sofa kanina. อยู่ที่นี่นะลูกเองเขาอยู่ไม่ได้หรอกนะคุณจะไปตัดสินเขาอีกอะถึงเวอร์อะเขาไม่ได้เวอร์เขาพูดจริงคุณไม่รู้หรอกว่าชีวิตที่มันไม่มีคุณอยู่ด้วยอะ Oh, wow. มันหนักแค่ไหน Aw, asak na kuko mo. Aw! กว่าจะผ่านไปแต่ละวันได้อะมันโคตรจะยากเลยนะพวกเอง Grabe namang in love yan. Grabe, no? เขาไม่เถียงนะวันที่ผ่านมามัน Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. ใจคุณมันไม่ได้ทรมานนะโอเค Hindi ka nagka-jowa sa 13 years na yun. ไม่เป็นไรนะ Baka naman. เขาจะอยู่กับ Sinecret lang niya. Or di pa niya sinasabi. Oo nga pala. Si Pleng nga, di ba? จะใช้ของในห้องคุณเนี่ยให้นอนใจแล้วเขาจะไม่ทำความสะอาดเลยให้คุณเป็นคนทำ Ganyan naman yung tugtugan natin, Mars. Wala siya. Ano na naman yan? Hoy! Hoy! Okay, na ako na. Bakit siya papasok? Kaya nga ba't di siya nagsara ng pinto kasi? ตัวที่เขาเคยซื้อให้ Ha? 13 years? More than 13 years yung bra na yun? Hindi siya nagpalit? Dok, iba rin. Iba ka rin, Dok. Di mo lang nasira. Tibay Kaya naman ang nga bra eh. na yun.
Ngumiti ka na nga eh. Yung matang yan. Ay, sus! อยากให้เขาให้อภัย What a pork! อยากสิไหนเขาต้องทำไงว่าไปไปอาบน้ำด้วยกัน Ay, masyadong mabilis ang mga pangyayari, guys. ไม่นอนจุดตัวเอง Siyempre. โตให้วัน Oh, tandaan niyo na. อีกอย่างเราไม่ได้เจอกันนานเลยด้วยไม่ชิน Ay, diretso na kama yun? Ay, ha? Akala ko nasa loob siya ng CR. Ay, ganyan kami magag ng jowa ko. Kami ni Yuki ganyan. Yuki. Oo ka naman, wala kang jowa. Ganito oh, Yuki. Ganda kami ni Yuki. O, diba? Pinaplastic same? ka lang niya ako gusto niyang kahag. Hindi. O, tignan mo, maalis nga siya, oh. Mahulog kita. Ang cute ng picture nila, shit. Laura. Wag na. No, ano? Ano meron? Anyari? Malilate Alas na siya. 4 ng May umaga. duty siya. Ano yun? Bakit? Ha? Ano meron? I'm so curious. Ano kayang nangyari sa kanya? Baka may namatay na pasyente dahil sa Sabihin kanya. kayo. Kaya ano gusto mo sabihin sa madlang people? I want ogot. Ano reaction mo, Yuki? Guys, muro na si Yuki Kamalda kay ogot. Ay, sorry po. Aray ko. Kalikot naman. Alas 4 ng umaga, alis ka na. Balik ka na ng gabi. Sponsored. Oo nga eh. Sayang naman yung pinagrerentahan mo, no? Eh, di ba may noodles ka? Gawa ko, gusto mo? Gawan kita. After, ano? After episode 4. Wait, pero nag-aminan na ba sila na gusto nila ang isa't isa? Parang, Parang hindi pa, di ba? oo, MU lang. Ay. Parang hindi na pala kailangan mag-aminan. Parang obvious naman. Kaya nga eh. Parang obvious naman pala. Hindi na kailangan Parang mag-aminan. hindi naman ako nagaganyan sa kaibigan ko. Try ko nga kay Darlene, no kayang gawin niya. Bitch! Sapukin ako nun. Ah, hindi siya marunong mag-bike dati, di ba? Hala. Bakit? Wala lang. Ay, nag-brum-brum na siya. Brum-brum. Parang,
Brum, brum. Brom brom. เขาไม่มีรางวัลอะไรเขาจะเอากับเท่านี้ไปกันแค่นั้นก็พอแล้วแต่ Yes, stay at home wife ka. อ๋ออยากกินเป็นคนนะ Ang cute. Yung biglang gumaan yung buhay mo. Kaya nga eh. Nakakinikilig ako sa kanila. Bakit? Taray. Nagitara sa CR. Hindi ko na nga maintindihan kung CR, kwarto. Basta may overview, ganyan. Ang ganda naman nun. Eh baka wallpaper yan. Yung nakita natin sa TikTok. Oo, kwento mo nga sa kanila. Nagana sila sa Airbnb, guys. Tapos, Sa Thailand. sa Thailand. Tapos ngayon, naiinis sila kasi yung akala nila, yung from picture sa Airbnb, may overview. May May ganong, may cityscape kung makikita doon. Tapos yung pala, nung pagpunta nila, Wallpaper. wallpaper lang pala yun. Tapos may backlight. So mukhang akala mo totoo talaga sa pictures. Kasi sinawagan na yung may-ari. Sabi niya, ganun talaga yun. Tapos di mo lang na in-indicate na Nakakatawa. wallpaper lang pala yun. Tarantado. Kaya pala mura daw ng rent. Sino yan? Hey, Ay, may bet sa kanya nung high school sila. Diba? Kaya blame ako kay Juan. Kay Bling. Ah, Kay Juan. kay Juan pala. Ouch! Okay. Ano kayo magiging dulo nito? Oo nga, sabi nila, ano daw eh, wag daw skip Yeah. Ito, yan yung dati pa. bago siya umalis. Or umalis na Ayan siya. yung pagkaalis niya. Na nawala si ano. Oh, nalaman niya agad na wala na si Bling. Blay. Hindi, pwede nag-CR. Oo nga eh. Di ba ka nakutuban niya na? Ang gabing yun. Ah, nainiwan pa rin niya yung pera. ตอนนี้ก็ใกล้จะตีสี่แล้วนะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาตื่นก่อนคน Kaya pala 4 a.m. siya nagigising. Kaya, Grabe yung trauma naman nabigay sa kanya nun. พ่อแม่คงจะได้สบายใจส่วนคุณก็จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเองจริงๆสักทีเขาขอบคุณสำหรับทุกอย่าง kaya gusto niya nang maunahan sa pagising si Pleng. คุณที่คุณทำเพื่อเขา Baka umalis ulit. Oo. คุณรักเขา Hirap naman ng ganyan tao. Lagi nawawala. ภูมิใจในตัวเองมากๆด้วย Ah, ano ba gusto mong gawin? Ano ba? Sige, magsalita Gusto niya ka. pumunta kay Ogot. ผมได้ยินดีกับคุณ Ayun oh, I would have celebrated with you. ด้วยกัน Mm-mm. เขาไม่สนหรอกว่าใครจะมองว่าเราเป็นคู่แข่ง Mm. คิดกับเรายังไงคนเดียวที่เขาสนใจก็คือคุณแต่เอาเดี๋ยวก็เช้ายังไงแล้วทุกคนก็ต้องใช้ชีวิตต่อคุณต้องไปโรงเรียนส่วนเขาก็ต้องไปตามทางบอกตรงๆว่าเขากลัวเหมือนกันนะว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างแต่คุณไม่ต้องห่วงเขาจะดูแลตัวเองให้ดี Mm. Wala. และจะคิดถึงคุณเสมอ Grabe. อ๋อแล้วที่เขาบอกว่าความรู้สึกของเขาจะไม่เหมือนเดิมคุณไม่ต้องเชื่อนะเขาพูดประชดคุณไปแบบนั้นแหละเพราะจริงๆแล้วอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ยังรักคุณและจะรักตลอดไป Nice oh. Ayan yung next episode.ค่ะ
Mukhang... Okay po. Noted po. Oink. Cute. Ang cute. Ay! Visit. Oo. Ang cute! Ang cute nila. Okay guys, thank you for watching with us. And Wait see you- ano ba? lang! Dati, Diyos ko pa nga eh. Comment mo na. Ikaw, anong feeling mo kunyari na wala yung jowa mo ng for 13 years? Wala nang balikan yun ah. Kung ako yun, tingin ko naka-move on na ako, may family na ako, may sarili na akong family. Kasi ganun kabilis mag-move forward yung buhay mo, no? Tsaka Within that 13 years 13 yun, years. no? Pero siguro depende rin talaga Pero sa kasi tao. galing sila sa estudyante pa lang. Sa college, o kunyari 5 years college, just 8 years na lang. After 8 years, mga ganong, ano na nangyari sa'yo. From fresh grad ka. O 30 ka na rin nun. May asawa ka na nun, may anak ka na nun, ganun. Siguro, kung wala man, boyfriend, girlfriend, gano'n. Basta feeling ko naka-move on na talaga ako. Ako pa, Sobrang personally, bilis mabilis mag-move on. ako mag-move on. Yes, hindi ako na-attach sa... Hindi ako sentimental na tao. Ayun. Paano ka hindi magiging sentimental? Yan, taga-taga mo nakasama ng tao. Eh, hindi nga ako gano'n. Tsaka, siya naman yung umalis. Siguro pag nakita kami ulit, Hi, ako hello. curious lang ako. Ganun. Uy, ano nangyari? Pero yung love ko pa siya, hindi na. Oo, no. Kasi parang, Hindi syempre, ganun kabilis yung yung emotional state pacing na naman, katulad ano. niya na iuwi na niya sa bahay, na Oo, dito ka na oo. mag-stay. Hindi ganun. Oo nga. May point ka doon. Oo, hindi ganun. Saka kasi nag-fade din yung feelings over time. Siguro magiging thought gamma lang siya na, the one that got away. Dati gusto ko siya Oo, ngayon, tsaka hindi na. siguro by that time, nag-mature ka na. Ano mo Iba na rin yung mga bagay na gusto mo. Oo. And yung mga promises na ginawa nyo before, mga kalimutan mo na rin. Ayun. Sige, wala mo natin anong susunod na episode. Let's go. Bakit may nagtatapon na ng pera? Bye, guys. Thank you so much for watching with us. We'll see you on the next one. Bye.